Whamanui no pelo swafa le tua le tama, le tua le alo le atua le ngang sa. Mātou whafte iatu le nei fiafi o no oe o le tua lofa. E o se tua le lei o se tua whamaoni. Mātou te mita ia te oe lo mātou tua wa oe o le tua o lo iei le manuia. O le tua o lo iei le ola. O le tua e tele na waa. O lofa ma lo wanga le lei, ia I mātou le aso ma le aso. O le mwhai lava ia mātou upo na whamatala lo le lei ma lo whamaoni tama. Awa o le fo o mātou moli mawina le nei aso mātango fie wa mau mali atu. Sa mātou iai fo I au mga luenga o tiute, mea sa mātou iai lunga o funga ele. O le nei mātou lia mai malmanuia le nei taimi le fiafi. Wa o malpong sa wa whapena foi ona whapoto tangate tonu o maota malawa. Ta pua I ma watule whafta ia te oe ono lo walofa malo wanga le lei. Mātou te vivi I whatasi atua ia te oe o I mātou o lau whanau le nei lava taimi ma le nei tula. Mātou whapea atu whafta I tele lava le atua. E mea uma lava wa e whaia mo I mātou. Wa e alofa mai lava a o loo mātou se pea mo mātou anga māsei. A e le mwhai lava ona umailo o lofa mo lo nganga. E whamangalo I mātou I mātou le anga mo mātou se. Wa o se tua e te mai pele ava noa. A wae tele lava lo o lofa e tele ngese lo to sa. Whaftai le tua I me uma lava. Whaftai au whamunianga. Whaftai au mea lofa. Whaftai mea uma lava wa e fua I mo I mātou. Mai lava li tau si o mai li teimi le tua. Le mātou sabalinga I nei fo yaso whaftai tama. Whaftai fo o mātou o lia le nei fo I teimi o le nei masina lo na lua o le tausanga. Mātou a mataina le nei tausanga le tua o mātou til tonu. O lo tātou fo lau whatasi moe te le umwhai lava ona e tu la fo I mātou ni. Matuoti wa oe o le tua e te alofa muti vale vi o le nipo mātou whafte iatu le tua ono le whao le tanga ala ia Yesu wa o ia lava na fio maima wa ia le tongi ola mo I mātou wa ia tutongi ai le mātou tongi sala whamanga luina ai la mātou ai ta lafu wa mātou leanga ma mionga sa mātou whaia wa mātou loa ma whalongo fo I lau tala le lei. E ma whai lava e lo mātou te tonu ma le whātua tua. Ma lo mātou salamo wha maoni. Ona mātou atua I a te oe ona e li liu mai lea ma lo lofa ma lo wanga lein wha mangalo I mātou. Ia ma mai lau wha o le tanga mātou te ola ai. Ma mātou fiai ma sauloto ai. Whaftai lau wha mangalonga. Mātou tala noa fo le mātou mta upo le wha mangalo. Le tua mātou te whaftai o no lau whamangalonga ia I mātou. Le aso ma le aso, meise lava o le wha o le tanga. O whapena o na, o mai whatasi ma lau whamangalonga. Whai o no mātou ma ose wha moe ola. A fo e toa ili vi inga ma le whaftai ia toa e vi ia oe le tua. Nei po, e mātou te le isu, e la upu mātou talum wala watu. Ia e alofa mai whatasi mai. Lo nganga pa ia e so sani mai le mātou mta upu. Ona mātou tala noai. Whaau mai ia e mātou. Au le au auna. Whaau iau tangata le a mātou whalongolongo e lau upu le nei po. Ai ufo I ngā luenga le nei po. Mai pel whatau waa e watu ia toe. Ale vi inga o le whamanu. O le whanitanga. O le mamalu ma le siri ese. Tu mau ia toe. Ia so umalava. E o le whababau. Ono Yesu, ameni. Amen. Ia, e whatalofa atu fo nei fiafi I lau whaasausaunga Samoa I le nei fo fiafi o tātou au lia mai manmanuia I le alofa maleanga le lei o lo tātou matai le langi tai mai e lo tau sui fuam so mātou olam whai fo tātou sanga il tātou Paul Klame Masani. Le nei o le tutu le Upega ile Loloto ia songo fo te tasi le tāo le vanu. Ia, e whafo I ele vi inga I le tua
ona o lana te tausinga ma lana te inga ia i tātou. Whai fōn tātou maua le awa no le lei. Whai fōn tātou mafuta mwhalongo ia i le upo le tua. Whata alofa atua i le pa ia lasi o si o tātou atunu pele Samoa. Au na pa ia le tua i le ngata foi lea. Ia ona i o tātou to asinsina. Ta mama tina mātutua. Tupu mai e o si o tātou tunuu. O lo mwhai ona mafuta mai mwhalongo mai e le nei fiafi le tātou pol klame le ngata foi lea. Ata alofa whaptoi nisi o lo tono mauta ngase, tono o whale pui. Le ngata foi lea whata alofa whaptoa ia te utou o lo whapenao na ngā lurue le nei pō i whaiwa mtiute e pe ona masani ai. Alofa atu ia maanga le lei atu le tua i le nei foi pō, leo ina ma pui o tau ia le saunga le mui me uma. Ia si o foi atu i ainga. Ia ilana tausinga malana puinga ia te utou lungo ala. Ia ma tātou uma pe a foi atu i whale nei pō mi ia le tua. Whata alofa atu foi le fiafi i le lolo Samoa lo lalam papa au i so se tu o le nei ke lope o lo tātou iai. Po whelava se atunu o lo e mafuta mai e mai mo mai ai, ma mafuta mai e le tātou pol klame le nei fiafi whata alofa atu ia te oe e le swafa Jesu lu tātou li mo lo tātou whaola. Ma lo le soifua maua, ma lo le langi mama. Ia o lo whapenao tātou au mau i nei atunu ese. Ia o no le sailinga ma lo lava ma le sailinga manuia fo i o si o tātou, o nei o tātou ainga mese nei o tātou whanau. Ia alofa le tua, po whelava se tunu o lo e mafuta mai ai. Alofa atu ma, anga le leile tua, wha manui atu a o iai ina tunu o pe fōna mātu iai tonu le tunu o New Zealand nei. Ia e ia le tua, tau ina ianga leile tua le tātou mafutanga. Ia maua se tātou mea ngā. Ia ma tātou manuia whatasi ai le upo le tua, alofa atu, po whelava se tunu o lo e mafuta mai ai. Lo fatu ia te utau ni fiafi. Mai se lava si o tātou tunu pele Samoa, pe awhau iai lava se tas. Mafuta mai Samoa, ia. Ko mini mai, ma whailo mai lo o la whanga po whiolo e iai. Lango lango mai fo le tātou mta upu ia, ma tātou mafuta ni fiafi vi ia le tua. A tā lofa vo i le mamalu le tunu o lo o papenao na to ai tonu mai fo i tonu au kila nei. Ia ona o tulanga fo i o mafutanga, ma konfrenesi. E ngata foi leo fala lave le mal fio nei soi fuanga tātou te iai. Fai fo a fea el malanga malimo leo ti. Ia si o tō ainga le nei foi vai tau. Alo fatu le tua ma fa maise lo na nganga ia te oe. E maise lava si o tō ainga. Ia tu sai fo i male wala upa ia le tua. Ia e foi nisi fo to atu ai tonu mai. To foi mai foi fai ngā malo longa fai ngā malanga. Ia e si o tātou mai Samoa si o tātou tunu. Ia le ngata foi lea, ia o nisi atunu, sa malanga e whai ei foi tā whaonga mamalo longa, whata alofa ia tūtou i le nei fiafi, whapitol whata alofa i le sunga foi te akono si o mātu i kālesia, le tamai a whasavalu ia maltina foi ia tu i le wā, pia fōn tue te liu mai i le vai asona te nei, le aso Bareile, ia mai Samoa, ia whai sina levo na, o foi e malo lo ma asiasi ainga, e whapitei le tua o te mai, mo le saunga le mō, ia lo o lo soi fuato e whelo e fōi mwhanau, a inga i au kilani nei. Ia e le ngata fōi lea, ia o le tina ia o liana, ia si o mātou tina fōi le kālesia, ia na malanga atu fōi Samoa, ia e whaafitai le tua, to i taliu mo i manuria, whai ngā malanga, vi ia le tua. Ia e patalofa i so se Samoa, o whea lava se mea o e iai le nei fiafi, ea o te whata lofa ia te oe i le suafa pele o Jesu mo tātou lii mo lo tātou whaola. E whapitoa le whata lofa i se tasi o se teimi mua le nei. Ia whatoa e mafuta mai ai ia mai whalongo longo fo i le tātou por klame le nei o le tutu le Upega ile Loloto. Whata lofa whapitoa atu ia te oe i le suafa pele o Jesu lo tātou lii mo lo tātou whaola. Ia o le tātou, nei foi e fiafi Samoa, ia o mai se vol tātou mafutanga. Ia o lo o tātou talanola mafoi le tātou mta upu e pei ona tātou ngata mai ai le vaiasona te nei, o lo tātou tom whai ina ia whamaea, ia le tātou mta upu e winga i le loto whamangalo.
Ia ma ua lua vai aso le tolu ai ne vai aso le tatou mta upu le nei te loa ia mo fo isa mea nga e fo nisi na valvala watu ia ma fai fo ni nai fisisili tu sai fo ma le tatou mta upu ia anga le leile tua so so ni atu le nganga le tua ia fa mala malama tili a o le ta ua tele o le nei mta upu e winga ile loto fa mangalo ia o le tu pala votina le ai e tultulia le tatou mta upu ia te lo fo yo nai fa no longo mai fo ia le tu pa tane e pio 19 la mai e to anga e sos a mine fo lele valvala watu ma fisili ma fia malam lama atili e tu sai mo le tatou pol klame fa solo ileva yaso ma leva yaso ia evi ia le tua fa tai ma fa malo ia le tau muli fo e le tatou mta upu e pe ona yai ia e tele la fo ini mea matango fie sa tatou ta ua ileva yaso ma vai atu ai o le neiva yaso le atatu tom fai ina ia fa mahe ai li tatou mata upu o le loto fa mangalo o to tono le tuspa ia o lo fa manino mai ai ma fa malama lama mai ai le tele o onga ma tele o mea matango fie o lo o mai ai le autostala e winga lava i le nei mata upu o le loto fa mangalo. Telefoni mau tatu talanoa ma faita wina e moli mawina ai ia le tau tele o le nei mata upu o le loto fa mangalo i to tonu o le fionga pa ia le tua. Ai la tatu tau mawhai le nei fiafi. Se i o tatu talanoa ma se i au mai ia le tulanga o le tau o le loto fa mangalo i to tonu o le si o manga o lo ainga. Mo tatu ainga. Pe ona tau o le vai asole na te nei e tau o tele ia le loto fa mangalo i to tonu o so se mafutanga i so se ainga. Aisa le anga foi e le aima se ainga e maupopo, le aima se ainga i ese whalo whaninga, e le aima se ainga e maupopo ni mea ma le lei ni mea, pe a whai e iai se a o ona i tonu o loto o tangata, e tupu ai le nei mea o le feita ngai ma le whelotoai, ia ma le whetau i masu iai, ma maua i ma le loto wha mangalo. E whaalani vaenga o te fia taltal noa atuai le nei fiafi. E a mai ai vaenga umalawa i to tonu leo te tala noa i atu oe, I am going to talk individually i atu oe pe o una o ulava. Whapena fui oe watu saoa i atu oe. Na e loa leo lou lava si o manga. O le tā ua ia o lou iloa. E iei vaenga tā ua i atu oe. E te tau ona e mate tuina ma e wa ama ai. Po o ato o toa lau wha maanga longa i waenga ia e wha. Waenga i e wha la tātou tala noa ai. Ai o lau tango e tu whatasi i le tā ua tele o le mene o le loto wha maangalo. Ma le mene o le, ma le tā ua o le upule nei o le alofa. So le lau tango e tu fatasi ia upu e lua po a onga malo losi e lua. I'm going to associate or bind together so that we can hear and can tell that these two has to go together, has to associate one another, has to go together. Because without love, there is no forgiveness. And if there is no forgiveness, there is no continuation of sincere love. So forgiveness comes out of strong, sincere love. Shall I say it? A leai se loto wha mangalo. E leai fo se alofa. Wha aua wina. Ma le moni tu tonu o se mawhtanga. A le ai foi se alofa. Lofa monia e le ai se loto wha mangalo.
O le loto wha maangalo la, I lou lava tele tonunga I le nei fiafi ma le tātou mta upu. O le loto wha maangalo, e sau mai tu tonu o le alofa ma losi, ma le alofa moni. It comes out of strong and sincere love. Wa mwhaiona e tautala I le loto wha maangalo, ai le moni langa e le o sau mai lou loto alofa, po le moni o le alofa, strong, sincere love. Tau e lole o le upu le masani on tātou whalongo iai. E wha maangalo, ai le whangalo. Yeah. We can say forgive, but we can never forget. Ai le ngalo ale mele, aisa, e le malosi le alofa, e le moni le alofa. E le tuse numera, o le ama iese mau amata mo I tātou, le whai upu mata upu es fulmal wha. Tuse numera mta upu es fulmal wha. A lona whai upu es fulmal iwa. Olo iei ia upu wha pea. O te ai o ia tulava, ia e wha mangalo le angasala a le nei nuu. Ia tusa ma le tele olo walofa. E pei ona e wha mangalo I nātu foi I le nei nuu. Talu ona o mai I e kupito. Wa o lava I ona po nei. Fa mai upu ia o le tuspa ia I le taimi foi a o a ngai atu le nuu o Israel we a ngai mai e kupito e a ngai atu I le nuu, le kanana fau ia po le nuu folofolaina. A ua o le taimi ua mata o na tau mui mui ia le nuu ia a mese fo o le asinga o spaia no e asi le nuu toia ina tau nuu le nuu. No mai lea e ese tala le to lua e ese tala le to se fulu. O na tatalo ai lea o Yosua, na tatalo ai lea o Mose I lea tua, ina ia se iona e tusa malona alofa, ia wha mangalo ai le nuu le nei, e tusa malona alofa. So, forgiveness has to come out of love. Langa lea tua, e wha pena, e pei ona tatalo Mose I lea tua, wha mangalo le nuu le nei, e tusa malou alofa. Whalongo foi upu ia. Whamaiwa ai o ia tu lava o ia I le atua. Ia e whamangalo le angasala le neinu. Aisa, ua whalongo I tangata etu o se fulu spai pala ai. A ua le whalongo. Ma le whaatua e tusa o le mole maua I o sua maka lepo. Ona ti ngā ai lea o le atua. Whanono le atua. A ngai mai le whirangalo le tua le a whaise tau I masui I le nuu le nei. Ai alu Mose ma te talo atu I le tua. Se ia lofa e tusa malonanga le lei. E tusa ma le tele o loa lofa. Ia e wha mangalo I le nuu le nei. O no winga, o le wha mangalo, e sau mai tu tonu o le tele o le lofa. It comes out of strong and sincere love. Ale moni le lofa. E mwhanta tu pisa le wha mangalo. Ai le aise moni o le wha mangalo. So, it has to motivate it from real love. E tau ona wha tupu ina mai. Ma wha ma ite mai le moni o le loto wha mangalo. Mai le moni o le alofa lai tu tonu o le tangata. Amen. Ole a tātou tō mwhaila e tala noa I vaenga nei wha. E whao ngai le tā ua tele. O le alofa. O le alofa. O le alofa mua la tātou whao ngai na. O le alofa e tau o le alofa wha leuso. O le alofa wha mātua. Okay? A o le upu e leni ave I le alofa lea wha mātua.
o le alofa o mātua i whanau. E whapea fo i whanau i mātua. O le upu le o le storch, o le stoke e wha upu e isi, o le stoke o le storch, S-T-O-R-G-E. Ringa e ave i le alofa wha mātua. A le forgiveness la, po le wha ngalo i le tala ia tā vita ma apisaloma. Pe a tātou wa aila i le tusi o le luar Samuelu. Luar Samuelu a alona mta upo is fulu ma le wha. 2 Samuel chapter 14. Alo i se tala ma te utia o se tala e winga ia tā vita malona talii o apisaloma. Tali foi Absaloma o le atali o Tavita na ia foua le malo. Na ia foua le malo o Tavita. O le tele ia o mea leanga na fai e Absaloma i a Tavita. E le ngata na ia foua le malo, ai na ia tau mawhai fo i na ia fasiotia, mawha umatia, ia lona tama. Mena na leina sola lona tama i sea ua fefe ia Abisaloma, lea ua angai mai mana toa malana vainga au. E sa ili ia Tavita ina ia wha uma ina lona ola. Ai wha auta ile matautia o le alofa o le tangata le nei o Tavita. Ma lona wha maanga loina o lona talii. Pea ona ufai atu o le te leo le alofa e saua ile me tau o le wha maanga loina moni lava. O le fai upo e lusul ma le 5. Mai sa le ai se tangata Israelu umai pe Absaloma ona au le lei sa matuavi ia ai lava o ia. E a fua mai ona alofi vai e o ilona tu muai. Ia lua e alfa amtalanga Absaloma se i o ai lalo le mata upo e le fai upo e lua sfuma le valu anga ilal. Fumai wa nofu Absaloma Yerusalema i tau sanga e lua. Ai la tele i fei loa i lava ma le tupu ia po lonta maa. Ona fe awina le Absaloma o yoapo. Ina ia na awina atu o ia i le tupu. Awina atu o ia i le tupu. Ai le mawhai ona sau o ia i ateia. O inga e le fia sau i Absaloma i atavita. Ai mana Absaloma e avatu i lonta maa. E ele me le fia talanoa e mataulia. O le taimi le wa mata na foua. Mata nganga i atu Absaloma i heperona e whaau o ia malana vaenga o ia e whai matupu. Mai ona whai atu le o ia i ana wau na whaau ta o le whanau o ioapo o lo o la tautua o lo tātou tua oi. O ai foi o iai foi ana karite. O ia o tau i nga whaamu ai lafi. O na whaamuina le au na Absaloma o le whanua i le afi. O na tūla i leo i apo, wa luane i Absaloma i lona fale, wa whai mai a tia, o le ale mea, o whaamua i au na lo whanua i le afi. O na whai atu leo Absaloma i apo, whaauta na au au ati atu oi, o whapea sau, o te awina atu oi i a Tavita, i a whapea seale mea na au sau ai na i kaseri. E le lei lava ana au iai pea, o le nei se i maa wheloa i maletupu, a whai foi o i a te au seanga sala, ia fasiotia au eia. Mai ona aluatu leo i apo ili tupu, ua tau atu ai ili tupu, ia Tavita lea, ona amia ilea e io Absaloma, wa ia aluatu ili tupu, ma ifo to ele ilumo li tupu, ona songi atu leo o li tupu, ia Absaloma. Taimi leo ua, foua e Absaloma le malo, leo maua le la wheloa inga, wa alu ili tupu, whaile la wheloa inga, ma Absaloma, ua le sau Absaloma wa alu i ele tupu, ono le wha ma lalo ma le loto, ma lalo le tama, po Tavita. Fa mai, ua i fuatu Absaloma ia Tavita, ai pe pelo uma nei mea isa, o lae manao ina ia avi eselo na tama mai le nofo alii, ai ia vea o ia matupu. Ile mata upu la sfulma le 5, o ina naolo ia ile tala atoa, ile foua e Absaloma o le malo mai i lona tama o Tavita. Ele mata upu se fulu ma le valu. A lona fai upu e 5 la sifianga i luma le tātou fai tau ngatusi. O le mata upu se fulu ma le valu a le fai upu e 5. O le upu whapea.
Talora le taimi le ua la ao e whaile taua. Ai whai mai ia upu o tā vita na whai atu i ana toa o i apo ma apisai ma i tai. Ile whai upu e lima. Mai u whai atu fo le tupu ia i apo ma apisai ma i tai. Ua whape atu. Ia o tau wanga malu i le taule a lea o Apisaloma o na o au. O lela au e whaile taua. Ele i alu tā vita le taua. Ai na nau ia Apisaloma malana vanga au. Talo sia ia alu atu le tupu i le taua. Ina ia fasiotia ai o ia. Peita ia ne wale alu le tupu. A le polo inga le tupu i ana toa. Tautua nā ma au tau. Ia o tau wanga malu. I se si whaupunga aua ne i o tau fasiotia pe o se lima o se si o tau i lo ua talii o Apisaloma. E matau lila, whapupu le tala. Ai whaile taua. Ai fasioti ai e le tangata lea o Ioapo i Apisaloma. O la vea Apisaloma le taua na maua le avanoa e whaasawa i Apisaloma. Ai aluatu lava Ioapo o atu male au auna na lao atu ma fasioti ai. O leo staila. Ia le li leo Ioapo po le toa a Tavita. Ia Tavita. Ai sea, leanga ino Ioapo ia Apisaloma ona o lona wha mawalunga. E ino Ioapo ia Apisaloma. Ai tele le alofa o Tavita i lona atalii. E tu salava po le ale tele ona wha le tonu ma ona leanga ma ana mea leanga na whai ma ia teia. Ma lona faua o le malo. Ai na polo ia tulava ia na toa. Se ia o tau wanga malu i lo watalii o Apisaloma. Alela wo o mai i le whai unga o le mata upu e walu. Ai longo mai i le tala. Ua la vea Apisaloma i le taua. Ia lau tātou i lo le tala pēr whai tau iai. O tau whetuli au auna e toa lua. Mo mua lesi e luatu lesi. E longo le tupu i le mea o tupu. A tātou ola e le whai upu e lua se fulu maleiva. Fa mai u whai ane fwoi le tupu i le au auna na mamo e mai momua. O saonga le mu ea le taule a lea o Apisaloma. E se si whaupunga. O a mai ea si o atali. Po o saonga le mu mai ea si o atali i le taua. Mai la tai mai Apisaloma. Ia le vai ngā au e whaasanga tau mai i le vai ngā au e Tavita. Lai mana nao ina i wha umatia le vai ngā Tavita, ma fasioti Tavita, ave ese Tavita mai lunga o le nofoali, o le tupu, ai wha tupu Apisaloma, o la lava la eve vesi le taua, o le taua e te tau ona oti e le fili, a la lava e whai mai le tama i lana, i ana tai au e meise o le sa vali leo o mamoli atu i a teia. O saonga le mu ea, le tau le lea o Apisaloma. Mai ona fai mai e leo ai masu o le na mamo e momo fa mai na ui loa le nunu o tangata ina ua awina mai le au auna le tupu ia Ioapo malau au auna a au te le i loa po le a mai loa tosfulu ona fai atu leo le tupu fa tafa ese oe ma e tu ese ane ona whaatafa ai lea o ia ma tu ese. Whaauta foi, ua sau kusi. Ia o lesi lea au na lena mamo e mulmuli atu. Mai ua whai mai foi kusi, lo wali ie ta watu e kusi a Tavita. Lo wali ie le tupu. O le tala le lei. Ia ma te leo lefa mai kusi o le tala le lei. O leo le ai e ta uatua le tala leanga i a Tavita. Langa lai tumu Tavita i lea lofa. Isiona tali. Mai lo wali ie le tupu, o le tala le lei, it's a good news. Awa ua lavea ina oe e Iova vai. Mai kusi, wa e sao, wa e leoti, wa lavea ina oe le aso le nei, e sea, ana wha pe whaia ina le vai ngā au Tavita. Ia ua tuli loa mai Tavita. Ia ma wha umatia ai Tavita i Jerusalem. Mai awa wala vea ina o Iova i le lei aso ai le lima oe na tutu mai uma lava e tau ma oe.
Mai ua fetala i atu le tupu i akusi le la ua. I atu le tupu i akusi. Po o sao nga le mu ea le tau le o Absalom. Le ea se si mena fia whaalongo i eita vita. Pa ua le mea le mana o eita vita o le fia maua mai o se tala. Po o a mai lona tali. Pa mau fai mai kusi. E pei o le tau le lea o e ua ita i lo ua li i le tupu. A toa mai la tau uma o e tutu mai e anga leanga ia toe. Ona muti vale ai lea o le fina ngalo le tupu. Ua alua e ai i lea feafe lungo le fai tutoa. Ua tangi ai. Ua faa pea fano. Lo uatali i Abisaloma. Lo uatali i Abisaloma. Ta fia oti e sui ai oe. Abisaloma e lo uatali. Lo uatali i. Lo uatali i. Wa. Pamaita vita. I lona atalii o lona fili. O leo lo mana o i fasioti a teia. Abisaloma e lo uatali. Ta fia oti e sui ai oe. Lale mafua anga. O tautala i ta vita i nei upu. O tautala ta vita i upu nei. Walongo mai o oti lo natali. Ti ngale leanga, ti ngale, mtau tia o mea leanga na whai lo natali. Ai na whai mai ta vita. Ta fia oti e sui ai oe. Ai sea o tautala i ta vita i nei upu. O le moni o le alofa o ta vita i lo natali. Mea ka o le stoke, o le storch, o le alofa. Po le ale leanga o le atali. Po le ale leanga o le afafine. E alofa lava le tama ma le tina i le whanau. A mai tawhia oti e sui ai oe. Le tau lea le ae, Absalomae. Tawhia oti e sui ai oe. O vai le nau o ta vita. Mai ta vita. Se ana uyai e tu watu lo uola e sui ai oe. That's a strong love. That's a real love. Whamangalo. O nei mea umuna whai. O le moni o le lofa. A o lo momoli e tuai ma le au o le tātou mata upu. O te whamangalo i lo watali. Po wao na leanga. Po wao na whaale tonu. O te whamangalo lo watali. Te lei mana o oti lo watali. I prepare to step down from the throne and give it to my son. O ta pena mau sauni o te rese mai le nofo ali. Ai whai le mea lea mana o ilo watali. Ai sea. O te alofa ilo watali. Paitalia lava le atua ma lo watali. A o auia. E tumu lo loto i le alofa ilo watali. O whai se mea tau mwhai fasioti ta maa e whamal ta maa ta fioti e sui ei oe. Ta maa matina. Maa tua. Ma le tātou mtaupu ne fiafi. A whai oe whaalongo mai ine ne fiafi. Whaingatai al meo le whamangalo whanau whaingatai. Leo te tala noa ia teo, leo te tala noa fo ia uia ia tau. It is very hard to release forgiveness in some of the cases, some of the conditions, some of the situation in our families. Whaingatai. Ao o ina whaalong te tā. Na ia tātou whanau. Whaingatai. Ia istaimi e o i le loloto upu e mwhewna o tātou tau te talai o no le loto ti ngā ma le mawhatia i na ia tātou whanau. Alale mele tātou te learning mai I, to tonu lava o lo si o manga ese le tāua. It's very, very important, very powerful to have a look around in your own environment, in your own household. O e mau. Po e maua le loto whamangalo I lau whanau. No matter what. Po le ale leanga, po le ale matuia, tau tala pea I le alofa, tau tala pea I le loto whamangalo. Ta fia oti e sui ei oe. What a statement. What a saying. What a real love from a good father like David. That he set before us a good example.
Whatatia tāwita i o tātou luma, se whataita inga mātango fie, e ma whai o no tātou whaia ma whataita iai, i whainga tāo meni o whanau. Lei soi fuanga ma le nei o langa, le mese le nei vai teimi o tātou iai, oka. Maua le tele o tātou whanau, ma tūpulanga i le mea ka o le rebellious, le te e mai ma whasanga tau mai nisi o taimi. Ai whaasano o tātou pa iai o no tūla whono me whapena. So it's very hard. Whawhewhea la tāua. E te uuina se meo e tinga ai, pe te whamamulu mai e whamangalo, e pe o tāwita. Aua ne i o outou, anga leanga i lo uatali. Whamai i outou anga malu i lo uatali. I sesi whaupunga, my enemy, have mercy on my enemy. I outou anga malu aua ne i o leoti i lo uatali o Apisaloma. Ale la ua longo mai. Mai ua halu le tupu i le awhewhea pitolu. Ua tangi awe ai ma le leo tele. Apisaloma. Ta fia oti e sui ei oe. Aka le matau tia ole. Lea o onga manei a tātou te maua mai e lea tala. Ale vaenga mua la le nā. O lea lofa whamatua. It's what we call a stoke or storge kind of love. E puna mai e tu tonu o lea lofa le nā. Ia le mea o le whaama ngalo moni. I lo atali. Ma lo whawhine. Amen. O le si whaama ngalo lo tātou te fia pai ai. E whaama ita mai i le tua inga lofa le tau o le alofa wha le uso. O le philos. O upu e leni uma upu e whaia tātou te mai e tono le tātou mta upu. O le stoke le upu mua o le upu lona lua e leni ave i le alofa wha le uso. O le philos. O le tala ia Iosefa maunoso. O se tala mana ia tele. Ke nese 5 se folu. Whai ui unga lava la uma le tusio ke nese. E lona mta upu e finko le mta upu muli lava lea. Na oti Iosefa. Ia mta upu muli lor ke nese. Tau lia fo lea ua. O lea ua uma neina tanu ia le tamau Iosefa. Papu pu o le tatu tala. Uma na tanu le tamau Iosefa. Uma na tanu Jakopo. Na o ia Iosefa monouso ia ma auna ma meo kariota na o lava ngai i fea. I ma mere le mea te tau ona tanu ai lonta ma tanu ai ala talata ngai i Jerusalema. Ona toe fo i mai ele i tono e kupito. O le fo inga mai la le i tono e kupito. Ai wha longo ia. Ai mana tua ai e uso Iosefa fo ia nanga leanga ia Iosefa. Ia le lato mea leanga na fai ilo lato uso. Ona tala noa ai leo i lato ma whapea. Ai a mana tua i Iosefa le tato a mio leanga. Ona ia a maia lea ia i lato o se whaasa langa ma tautia pe o fo i lotia i lato. E tusa ma le lato a mio leanga na fai a teia. Te fia fai tauina mai la mai le fai po suma 5 fa mai ua iloa e uso Iosefa ua oti lo la tautama. Ona whaapea i lea a nei e wha loto lua mai Iosefa ia i tātou. Mana matua taui mai ia i tātou o mea leanga uma na tātou whaia ia te e sisi whaapunga mai ia le wha mangalo mai ia i tātou. Pepo sumalono, ona lato a watu lea o le feau ia teia, ua whape atu. Le ua ave le feau le auli ia to sumaltasi. E ave ia Iosefa. O le sui pa le mio ai kupito le nava i teimi. Ave ia le feau. Na polo ai mai loutama. Famai o le feau le ua watu ia Iosefa le auli ia. Famai, Iosefa, na polo ai mai loutama. Ina o le i maliu o ia. Ua whape mai. Ia whaapea outou, ona outou whai atu ia Iosefa o te ai o iatu ia te oe. Ia e wha maanga loina leanga
au uso malala tau ngasala. Vai ele. Fai ngole ala fo iole. Kong fiki la uli ia. Ia pe fo linga mai o se tonga fiti fo ilea. Ai ese fo le mana i o le fai ngole la tu ai kia. Fa mai Josefa mana tua na fai mai louta ma. Fa mai ia fa ma ngalo. Fa mai o te ai o iatu oe. Ia fa ma ngalo leanga au uso a la to ai ave la to polo. Mane la to wanga sala. Awana la to wanga leanga atu lava oe. Ole nei. Ma to te ai o yatu. We are begging you, Joseph. Ia fa ma ngaloina leanga au na nei po matou. Alea tua o lotama. Forgive us, the servants of the God of your father. Lale reaction, o lale talia Yosef o il melea. O le loto fa mangano. Nela foi tawina. Ai foi tawina. Na ilolea. Matatu fa longo le ai. O upo le fa mangalo because they were begging for forgiveness. Le tawa nau mai maole mai mo se fa mangalonga. Fe pala ai. Lol le angol la to men fai. A fele sa wai upu ya la foi tawina. Ia ioe o le loto fa mangalo. Ai te lo. A fa longo le upu ya la foi tawina. E sau mai tu tonu o le moni ma le malosi o le lofa. It comes out of strong love. E sau mai le lofa monia faluso ne kole thilos. O le upula le thilos. E le avea nga o lo uso ngalua fan na mai fatasi i le manava o lo tina. Ne ai. O le upula thilos e fatatau i so se tangata. E avea lo oe mtangata fatua tua i le tua. Ta ulo tangata umalava o lo uso. Ai mai sea tangata tari tonu ma tangata whātua tua. Ai te alofa foi i tangata e leo ni tangata, le lei ma ni tangata e aro lofa i le tua. So, o le upu filos, it's a general love. O le alofa e whasa fua. Le alofa zo se tas. E le whailungaina. Amen. Mai leo le tali, mai. O na tangi ai leo Iosefa. I a la tau upu. Wa whai mai i a te ia. Fa mai wa atu fo i ona uso. Ma fa pa u i ona luma. Ma fai atu i la tau i a te ia. Fa auta. O au auna i mātou nei. Ona fai mai leo Iosefa i a i la tau. Aua ne i o tau mata tau. Pela o au o le sui o le atua. A outou na fai tonga fiti e outou ia leanga iau. A o le atua na fina ngalo o ia iu ile le lei. Ina ia o ina faaola ina o le nuu e to tele. E pei ona tau nuu ai i ona po nei. O le nei, whalongo i upu ia. Aua ne i mata tau outou. O au nei. O te tausi lava i a te outou. Ma outou whanau. O na wha matala loto mai lea o ia i a te i la tou. Matautala le lei. Tautala le lei mai i a i la tou. Ia malpal kalafa mulmulina. Fa mai ona oti ai leo Iosefa. I ai kupito. What a powerful story. Tala matautia. Mai Iosefa. Awane i outou atu wale. Awane i outou mata tau. Brothers, do not be troubled. Awa ni outou popole. Vai outou. Sa outou whaia le tonga fiti ina ia o woti ai. A o le atua. Na ia whao ngā ina. E a vea ma mea le lei e li liwai. E whai ai au ma whao la tanga mo outou.
Mo lo tama ma o tou mai la tou uma no tou malanga whaatasi mai. So awala le tua. Na whaia le tua. Maliliwe le tua le meleanga e avea ma mele lei. O le tala e a mai ai ai tātou. Le matau tia o le me tau ole. A lofa moni i le uso. I le i vai ini le anga po ni mea. Taimi o tua nai. And never look at the past or consider the past. Never. Why do you have to release forgiveness? Ai zale mea lei ona e fasa o loto atu lo uso mai fa mangalo. Lo uso. Po lo uso moni lava po lo tua fefine moni lava po lo anti moni lava po lo anko moni lava po ai lava sisi tangata. Itu tono lo ainga ma so se tangata. Ai zale mea e te fatanga ai ona e tu atu lo uso wa e fa mangalo iai. Ona ole ma losi ole alofa. Ne alofa fa le uso. Brotherly love. Ne alofa fa le uso. Televisi, brotherly love. E televisi po ile la e alofa. Po ile la e foa e po ile la e fatino e se ngaluenga. Brotherly love ile te mi ole kale sia mo mua ile tu sia ngaluenga. Ele matau po elua. Olo iai ia wha punga wha pea. Mtau po lua whai po whātasi o lawa le whāwhitu. Whai mai. I to tonu o le mawhitanga le kale sia sai. Whai mai ua tu tele a lato mea. Whai mai ua tu tele a lato mea. Rona winga. O le taimi le nā. To tele tangata māti tiva. Tonu le amtanga o le kale sia momua. To tele tangata a middle class. Ai sile ina to tele o tangata mau mea. Mau mea, wealthy people. A le taimi na ua to ia le nei tangata o le kāresia momua i le mana o le nganga pa ia. Ua maua i la tau le me tau o le loto alofa, loto foai. Na iei le tala fa mai ua tu tele a la tau mea. O lo ringo na upu tu tele. Fa mai ua mai mea tangata mau mea, watu mea tangata whiololo, le aini mea a mai e tangata māti tiba tele. Ai fa mai ua whaasoa, ma ua everybody are the same. They are all in common. Fa mai ua tu tusa uma, leola, pa leni o tangata uma i tono le kālesi aisa. E le iloa tangata mau mea, ia kangaka makiwa, ia la ave, ia la to mea, ngā pau ale mea. O le whaatino o le me tau o le alofa wha le uso. Pau ale mea ngā alfua i kongo le kālesia. Ave i tonu e whai eile ngā lue ngā le tua. Lena maua i leo ngā li i na pepelo i le nganga pa ia o anania masa whaira. Pau ana leo ngā li i records o le tusi pa ia ngai eitu tono o le maafutanga. Lea e tau mai ai, ua pepelo i le nganga pa ia, se ana ofo e ave tupe. E whaasoa atu i tu tono le kālesia, ma whai ele ngā lue ngā le tua. Ai whai mai ua le ave umaina le tupe na ofoa, i dan men tupu na whiotia ia le mea na iai. Na whiotia ia i le pepelo i le la teutonga na whai le tua. A le winga na po le whate te inga ngā me le alofa wha le uso, e te foai, e te le fisili po ai lai ave iai. E te sponsor inga le tamaititi mativa e te le ilopo, ke le masangi, ke le ilopo, ai e foai e se mea, you give out of compassion, out of love. Te ave ke foai, te whatino, no le moni o lau alofa. O le si alofa lona tolu e momoli atu ai foi le loto wha mangalo. O le tuai ngā alofa e taua i le upu e eleni o le Eros, o le alofa wha le unga li. O le alofa le tane i le whawhine. O le whawhine fo i le tane. O le alofa wha le unga li. Tonu lavo le ainga le tātou tala noai. Tātou ole mai le tala ia Hosea. Hosea masion tō lua ko Mary. Tātou malama le tala ngali tusi a Hosea lona mta upo e tolu. Fina ngalo le tua ina ia alu lana perfecta, alu lana au auna. E faa ipo atu ile whawhine e talitane. Whawhine o le ai. An mawa foi ele o se me maneia. Ai pule a le tua. E na manao le tua ia watu sea o onga mo Israel. E faa iloa atu ai
ia Israelu, le moni o lona alofa ia i lātou. Tinga lava o na muli lulua ma faita anga le nu o Israelu, e pei o le ata o komeri, e na mulmuliane, na whaailoa lava le alofa o le atua, e lana va muli lua, po o Israel, na ie tue foi mai, ma lona alofa wha maoni a Israel, maia tue au maia, ina ia whai le whengainga ma le maafutanga. Le ata lea nā leina mnaa o le atua e alu turi lana, sinei toe ina, sinei perfecta, e alu a whai le nei mea, la le mea na iai, na mai no nofo, ma nei al maafutanga, a Hosea mako Mary, aena toe, fo i lava le whawhine te le tane, e lona o langa tuai. Toe fo i ale siti, toe alu e whai taanga. O i loa la, na ngā lue i loa le nganga o le tua, le moni o le alofa, i le loto, sai le perfecta, na toi tua i lunga Hosea, maalu e sa ili mai ko Mary. Tu sa po ua ngaleanga, tu sa po ua tutui e ko Mary lona fatu, ilea, ile tiai o ia malana whanau, ai alu e whaili whaitaanga. Toe alua ia leo le profeta e pei o le atua na toe foi mai lava. E le matautia o le whaitaanga ma le ami o le anga Israel. Whapena foi le alofa lea sa iai le profeta o Hosea. Toe alua i lava, ile a ai e su e mai lana va. E whai loa atuai, ko Mary o te wha ma ngalo i a te oe. O whesa o il wha ma ngalo lea. O le moni o le alofa i lana va. Ia tonu ele o sfa te inga le lei whape ngase me kaunga ko whaia. E taru si ele tupu i tatu te lei whate te ia whapea sia. Pulea oe ai fialu whapela se alu ai uma o ko su mai. A tonu ele o se me taunga tatu whate te ia lana mea. Ai au mai e seata usu mtua whawhine ta mamatina. O le tāua e taimi e wha le tonu ai a inga. E taimi e se ai. E ia taimi e whale tonu ai mafutanga. E taimi e vala ai. E taimi ua loto ti ngai. E taimi ua o ai le me ka ole separation po ua yeini me uvale tonu. Talo sia ai awane i o ile matu ia o le me ka ole divorce po ua whaatete aina. E taimi e tutupu ai talo sia ia ngata ile separation. Ai o le tamā lofa. Ia tonu fo e whaafonga mai le fiafiao. Vala me siau tō lua. Pieni me umutua ma fatia i alo loto ono le amio le fine. Ai whape nā fo le fine. Ua ma fatia ona o amio ngā le tamā. Ai lai maua le avanoa. If there is any opportunity that you can go back and find your husband or your wife and reconcile, show your real love. Fa'ali le lofa moni. Fa'amangalo. O le amafua na e sa vali o fa'ailoa le fa'amangalo. Ona o le moni o lo lofa. E te fa'amangalo i lo right at your spot where you are. Menga te mo mga fa'amangalo. Ai mawhai ona e sa vali lo. Po fea lava la iai. E mawhai ona e alu. You can go into the wood. You can go crossing so many oceans. You can go and find your love. Why? Because of love. Because of the real love. What we call eros, o le alofa whaaleurungali. O le alofa whaaleurungali. Te alofa i lau te olua. A whaia o yeise avanoa. Whai o isa ava noe, whai ana to recover, to maua se ava noe, whai ai aona e to e alu e sa ele mai. Ia tonu pele o le whawhita auri le tātou te tala noa i ole, muli lua pole, awa iei ni mea ua, tutupu, pe ni mea ua whese e sea iai. Po i fui ni mea ua involve ai po ua afia e fua in-laws, mātua le whawhine po ma wai tele ngā o mafuanga e lente te aisi o ngā li. O le a fia fua ma le a ia o me tau in-laws o mātua.
Ai alofa o ye loto lua. I e maua le alofa le sa iai ia Hosea o le au na le atua. Na tuilunga le i mafau e le i mafau i manatu mo tala tangata to e alua to su na finge le anga le ai because of the strong love inside. Ona o le moni ma le malosi o le alofa. What we call sincere love. Le alofa monia. E lai ona maua le lotu wha maangalo. Maalu losa ili mai. Toi maua le lenga. Toi wha le lei. Ma loto o lua. Ia. E ala lana ma losi ma le lei ma maua le alofa lea wha matua. E ala na ma losi le alofa wha le uso. E ala fo ina ato toa ma le leile i rospo le alofa wha le ungali. Ona o le alofa muli le ala atatu whai ui ai. O le alofa lona wha ta ua o le agape. O le alofa wha le tua, le upu eleni. Agape, it means godly love. O le alofa wha le tua. O lona winga. Oi o e te le wha mangalo ina ilo watali. Polo afini. Oi o e te le wha mangalo ina ilo uso. Oi a o te le wha mangalo ina ilo tolua. Who are we? That we are refusing to release anyone from us. But God himself, firstly, a o le tua lava ia, na mua wha maangalo ina oe. Tātou toi fo ile ute o le tātou mta upu. Ai se ai tātou te wha maangalo ai istangata. Ona na wha maangalo ina, oe maa ue le tua. Mua. Because God firstly forgave you and me. Ona na wha maangalo ina tātou e le tua. Mena tau le lofa wha le tua. O le alofa o le atua i le tangata angasala. E ala ia Yesu i lungo le sa tauro. O inana wha tino i le alofa o le atua mai e wha maangalo i na ai a tātua angasala. As simple as that. God forgave you, so there is no reason. Ne ai se mea o le a e wha pēi ai. O te le wha maanga loa le stangata. O leu tala no i atoe. Pea e tū ma e mawhau i atoe, tu tono lau ainga. Ma e vai le environment lea. O leu to lua. O uso. O lau whanau. O uso e la vea atoe i stangata outside. Ai mawhau i atoe. Mana tua ua umana wha maanga loa le tua. Just remember that God forgave you and forgave me. I lungo le sa tauro. E fitua anga ngana Yesu na whailungo le sa tauro. E fitua vaenga na tala noa a Yesu i lunga, au tau Yesu i lunga le sa tauro. Mua. Mai eli lama sapatani. Loa tua e seawa e tu la whai mai a tia. Lela tatu wo ile mea na whaatino ai e le atua, lo na lofa ma wha ma ngalo i a toe mao. O Yesu i lunga le sa tauro. Ma le mea na tupu i lunga le sa tauro. O le singa ngana Yesu lungo sa tauro lo to my father. Ia e wha maangalo atu ia i la tau a wa la tau le loa le mea wa la tau whaia. O sina upo Yesu. Upu lona lua ia na sau no a Yesu au tau lungo le sa tauro. Lo to mai. Ia e wha maangalo atu ia i la tau. Awa wala tu le loa le mea wala tu whaia. Talo fisili tātou te fisili ai. Na oko meki ana wha maangalo e le tua tangata umai e lalo. Tusa malwhitalai ngā Yesu. I believe that's not the case. De ai e li whapea na oko meki ana wha maangalo e le tua tangata umai e wha mai Yesu. Whamangalo i la tau. I le i okomeki.
Ai ole, it reveals the compassion and the mercifulness of Jesus. Whailoa mai e upuia, le monio le lofo Yesu I tangata. O whaitu alonta ma, whamangalo o fili, whamangalo tangata ngi alvisili nā tātu sili ai, whamatanga whamangalo le tua. Tailo ipo lasa utari, awa. Le ai ele o ko meki na whamangalo ina le tua tangata ia. Aisa, e tatau o na ui tangata uma I le me tau o le salamo ma le whatua tua. Has to go through repentance and salamo ma lea, and faith. Faith and repentance. Salamo ma le whatua tua. Aisa, tatu te loa, le launga pe telu I le aso le Pentekoso, le tau pe lua, tu se ngā luenga. Ele mwhaina, whamangalo ina le tuam tātou mou whafose, il whaoltanga, tātou tele I, salamo ato toi a tātou ang sala. E mana I al whetala ngā Yesu, tātou te loai, aka le loto whamangalo Yesu, I so se tangata. But depends I le vāo le tual tama, ma tangata I lalo, a le ui le salamo, a le ui I le whatuatua. E sa, whamaltu se ngā luenga, wa umalaunga pe telu, I laso le Pentekoso. A wha mai wa whaalongo mai lato, o na tuia leo lato loto, wa lato whai mai a pe telu, ma le au apostolo o ma se mai, le au soe, se a se mea mātou te whaia. Whaalongo la I tali ale whai launga, po pe telu. Ona whai atua I leo pe telu I a te lato, I nā salamo ia, ma ia te tasi au tau ma papati soina o mai le suafo Yesu Keriso, mo le wha ma ngaloina, o a outou angasala. Wow. Loinga tāua telele. Tāua telele. Ela salamo. Saudi le tua e whamangalo I tātou pe a whaia. Pe a whai tātou te salamo I a tātou angasala. Hallelujah. O isi upu na whetala I Yesu I lungo le sa tauro. O te whai atu I atu o le aso le nei. Tā te whatasi ai mo oe I le paradiso. Luka lus fuma le tolu, alon foi poe fas fuma le tolu. O le tali atu a Yesu I le pango tā. Ne si le ata manei o le awhai o le tātou mta upu. O le pango tā I le tūtau o vale, ma le pango tā I le tūtau mta upu. Na uma na whai Yesu lonta mawha ma ngalo atu I lātou, o lātou I le loa me o lātou whai. Ale umi ae, whai mai le tū, le li le sai le tū anga wale o Yesu. Yesu, e sa mo wale mwhaina e whaola oe ma whaola atu I maua. A tali mai le pangta mai le tū tam tau. Ua tonu la ta sala, a le tangata, e le aise mea e tau ai, o na oti o ia. Whai mai leo le pangta le ia Yesu. Le ali wai o le ata o le tangata salamo. He was talking Lord. Le ali I se si whaapunga leo te tonu le tangata lea. Te tonu I mea na whaalongo I winga Yesu. A leo vai a Yesu. Na whaalongo I wawenga. Na whaalongo I lei ma whainga misi le pangtale. Na whaalongo aisa. A ave le mateu tio men whai Yesu. I le tolu tau sanga o langa ministry. A leo tau tau I ona utafa. Whamai le tangata lea. I se si whaapunga, wa au te tonu, you are Lord. Mai leli I. A e a fio I lo malo. Mana tua mai au. Lena mawai. Ia isi upu ia. Upu lo na tolu na tautala I Yesu I lungo le sa tauro. I tell you the truth. Today you will be with me in paradise. That's solene. Tate fatasi ai. Ma oi le paradiso. Whamangalo ia e Yesu le tangata solo ato le po le tangata le la auti. Whamangalo ia I. Le alofa o le atua le tangata. Ai ta ua tele le salamo. Ta ua le, you say Lord, you are my Lord. Ringa ufatu tua ia Yesu. Ringa ta ua le talia. O Yesu wa e whātua tua ia te aisa, because you are repentance, wa e salamo, wa o salamo.
O pulo na fa na sa no Yesu. Fai po fa suma le ono luka lu suma tolu. Wo le taimi la oma complete wala oma le la oma soi fo Yesu ta toli. Mai ona upu lo ta mai. O te tu I na tu lo nei nganga I o ao. Father, into your hands I commit my spirit. The very last moment, taimi muli muli o Yesu e lona soifua le tino le nei. Mo ilo Yesu, la alu lona nganga te fo yatu I lona tama. And they say, Father, lo tamae o te tu ina atu. Lo nei nganga. I o ao. Toe mana manava la ititia leo Yesu ina inisi minute na ia fai ai upu fa pe funa e. O lau tamalea, Ioane, o lau tina lea. Hallelujah. O lo maua mai e le lofa lea na tatu tal noai nei. O le stoke o le lofa fa matua. O le lofa fa nau, fa mai Yesu e Ioane, Ioane. O le awalu, e teu tuna ma o le tatina, teu si le tatina. Fa mai mam, ia o lau tama lea. Ioane lea, ai fa lei, ia Ioane. Sao noanga lo na ono Yesu. Mai Yesu, ua ofia inu. I am thirsty. Salo po toi mana vale a Yesu. I am thirsty. Ioane sfuma leiva fa pe lusu malvalu. Fa tau nu ai valo anga o le salamo yonu sfuma leiva na Yesu fai upu ina. Pa mai wala tu omi maile o momi o lo yele me o ona. Wa fai mavi neka. Wala tu tali ai lo fia inu. La oti Yesu la maliu. I am thirsty. Na o mai lole upu muli muli Yesu ilunga o le sa taulo. Upu muli mulia. Probably the very shortest phrase out of the 7. Mai upu umana te utala Yesu o upu muli muli aya Yesu. A le pupu uia. Na umalo upu muli mulia. Maliulo Yesu. Famaya. Ua taunu. Ua maia. Le fa Britania, it is finished. Uma. Lala winga upu ya Yesu. O ana upu muli muli ua taunu ua maia. O lona winga. Wa whaangata I puapua ngā o lo tātua li wa maea wa umala na ngā luenga. Na tui na atu ia e lona tamā ia teia lea na fio mai a Yesu ma whaatau nuina o aia ngā luenga. Tala ina o le tala le lei o lona mālo. O le whai o wāwenga e whailo ai le mana o lona tamā. Ai mai se ai le mea lona tolu. O lona saunia. Leo maea, le alame o maea. Saunia. Le faa o la tanga. Saunia le faa o la tanga. Mo tangata umalava. Pamelo Yesu. It is finished. It means that my mission is complete. Wa uma wa maea. Lo tama wa uma. It is finished. Ono winga. Oma, fai lea mo oi, fai lea mo au. Ia lea, le whao le tanga wa umona saunia, wa umona tāpena ina. E Yesu le whao le tanga, o lona winga, o le tātou tongi sala, o le tātou ai tā lafu, o me umona tātou nofo sala ilu mo le tua. Teilo, wa umona tu tongi. Umana tutongi wa ave ese uma wa tutongi, our debt of our sins was paid. Wa umana tutongi Yesu luinga pa Yesu wa umana tutongi lau ai talafu mala ai talafu wala o te ise mea
Aisa, o le ata o le whaamanga longa. Usom tua whawhine. O le ata moni lava lea. O le tāua o le wha o le tanga wa maua le tangata. A le ai se whaamanga longa. E le ai fo i se wha o le tanga usom tua whawhine. E le maua le wha o le tanga pe a le se whaamanga longa. O le whaamanga longa o se vaenga le te tau ona o whatasi ma le wha o le tanga. Ina ua whaamanga loina i tātou i Yesu. O le teimi lava lea na ave ese ima solo i ese a tātou ang sala. Maami o leanga umalava. Wale o toi eise mea o toi tusia. Nothing. It wipes. The records of our sins and our transgression was wiped off. Ese. O le whaamanga longa o nga sala. Whaatusaina lea. Ion tātou tala noai. Ia to e mau nofo ai tā lafu i lea tua. Pen tātou nofo ai tā lafu i lea tua i ni tupe. Se tele lava. 5 miliona leng tātou tala noai. Po 2 afe. Ia tā leni. Lem whaina tu tongi. Aina sau Yesu. Mai ia tu tongi mea umalava. Ma ua le ais tātou ai tā lafu. Sau no Yesu i lunga sa tauro ua maea. It is finished. Uma. Sau no manino ia. O lau ai tā lafu, ma lau ai tā lafu usom tua whawhine. Ua solo i sea. Ua tafi a seina. Ina ua uma ona tu tongi ina. E Yesu i lunga o le sa tauro. Whaama ngalo ai a tātou ang sala. It is paid in full. Uma. Usom tua whawhine lea fiafi. A whaama ngalo tātou ele tua mana tua tātou ang sala ele tua. Mari salamu tolu fai po suma le tua, suma le lua. Salamu tolu suma le lua. Salamu tolu fai po suma le lua. Ma ye peo na va ma mau sa sae ma se sifo. E fa pena ona fa ma mau ele tua i tātou mai a tātou nga sala ma soli tu la fono. Le aise mea o toe na naina o fa alia le alofa le tua. O mama me oma. Everything has paid. Salvation is God's deliverance from the consequences of our sins. And we are free. Tatu sa loto. Hallelujah. Tala atul tatu leina. Pai mai sau, wala au mai. Mai sau finangalo le nei fiafi. Wala na ufa mai atu. Ele mai ele le ya le naisi me o tatu mta upu e nisi me taua. Ai ute lo wala va mai e. Atalo fo tatu wala au sa lunga lenga fa talo fatu. Talo fatu la sunga poni. Talo fa. Tonina, talo fa to tina. Ia malo la fa tili mo le mta upu fo ne tula la fiasi. Malo la va ka malo si tatu ma. Tanga fo ni tula mo le tili nga fa tai ki se tatu mta upu. Seli ta wo ne mta upu ya te uia. Mata mai la va ya ta vita. Ma Absaloma ia o mai le tala ia Iosefa mauna usu. Ia o mai foi. Hosea. Tinalea ia ko merima. E mo i go falong so ia le malta wo fiunga de atua. E mo le toile nga fa tailo sunga ti sol na. Tailo. Tai. Na ia ni tula po. Tai. Tai tele la wa mo tau long fa malo si a fiunga de atua. Ta o tele ia ia le mo le toile nga. Tai lava. Tai. Ia ta te mata o le va ia so le va ia so. Ai manu ia tele la va ta ngalu nga ne tula le po lo fa so ai ma te foi le o tu ma le foi. Ia fato paso i fua poni mai. Aftai ya te oltina Antonina, lofa tele atu fa aftai lava ya te oltina lango mai. Lofa tele ya te oimela inga. Ia faso i fua. Faso i fua. Ata lofa lista tu lau ta lofa. Ya, ma poni. Ava ya kopo? Alo soi fua? Alo soi fua i tunga. Ei. Ako le mai e paso ni e te. Ia leli. Mai e kali a ka vika. Oh,
kala. Asa le ia. Yeah. Ini pai ka ko vai e ka ko pano pe pa Yes. e kulanga fa ngai. Kulanga fa ngai e fa sang ka mo i makua. Yeah. Sa me ka ke e la ko lo e su ye ngai. Okay. Mga kia. Very powerful. So powerful. Also di ikaw ngai ave kong o ka fa ngai o ke kong o ke ave kong mako e ka lisi. Yeah. E ko mai ia Josefa. Mga uso. Oka. Yo. Ko mai ia Josea. Ko Mary. O ia se ka whawari wasi e koe fo ia koe whai koe po pero koe mo i rong ko wale vai o pole o pai ka Koe fo i si tia oka. O kia le tua. O ke roi e re ma whainga ko o i le mawala rongo o i le ri. Ko kia. Ne ma whainga ko o i le mawala rongo o i le ri. Au ngā wha mo runga le kongo kāsa. Ao e ao ngā i o i kaui o mari e pokalame. Ka ko ke loa i. Se kore koe o le maru si malo. Tukia. Po o a le poko ka maronga pa maurunga. Ka ko ke ifo e sa ore. Ka ko ke o ka ko ke i ua e ore kalho e pili mo siku anta. Ka ko ke o are oki. E ko fo ia le o mea le i le ali. Ai. Ko fo i me ka ka. Aliela. E sanga ka. E mulo ko nga ho tai pun. Ele. Ko era ma ngai ar fa so ni ke. Tai la. Ko mo o ia. Alo ko ia ta fadinga fa nga. Ele tu. Ko ma ngai ya. Ko mo pa ora o kalo yo ka penga ka mangwele ko lu sunga. Tap tai. Tai la. Penga ko mo. Tai la check. Kere me se kere ka ku fa so e lunga ngai pokalami. Ko mo singa na kere mo ka ku fa so e pe. Nene. Yeah, Lo fatu ya joy. Yeah, okay. Bless you. Yeah. Yeah. Va. Fatalo fatu lista tu la talofa. Talofa tu le nga fa lo sunga pasta nei po. Alofa. Alo so fo ma o malang manuia. O mai oi. Manuia fa style lo fo le tua. Ya, loto sa no mai lo. Ya fa. Talofa fo ya sa lo tu le fo. Ya. Sen masang o feel on le po. E mo ia ele mfaina ngalo ya se alpo kala me pa. Al nei po pe wo pa ko kon wal mele. Yeah. Le lo lotso la Silvia se ma so fa fia nga. La usala no ia el mele tu pulo lotso. Yes. Ma to wo foi sa mo fa un sta o sao. Fa style nei po kala me. Yeah. So fa manaso mai ya se. Fa se lo to ista. Yeah. Ma wa lot fa mangalo. Ele tu. Pastaile tua i pena sa no ya savita. Na ole sai mina ngale ngalo na tali obstaloma. Okay. Pe me lo pa ien sang sa vali le. Yeah. Na ve se on se vai wala tu lo wa vi fol pala i lunga lon tu vai. Sang sa vali le ala. Na va ai o ma va venga le tua le tu pota vita ya eso fele ya. Yeah. Bi ia le tua wo le otio le tali. Me sa no ai ne po. Tangi a wewe lo wasali e absaloma fia ote suya i oi upol matua la ele alo famoni upol matua la ele alo fa pena sta noa ele ngalo le alo fa matua au mai i le fo ia Josefa mo na usto sta noa la ustunga upol tusi fai mai Josefa ele o la so au wala plena le tua ela vea i elona no o Israelu a tomalon tama i leonge le astu pumai. Amen.
Masang ofi upole ale atali o tavi tole astelio sefa maliulo na tama sawot famsala lotso pena sa no na fiafine o kasianga le leo le atua nefa alo mfanao faftai fo ile atua wo e pena sa no to ia ko meli faftai ile perfetto ho selon talio fatunu ngale atua sa alu amal malia so solon lotu lango la ile alo fa ma ni tu ile atua ilona lotu faftai fo ile atua le poi panguta atua amal taimin alanga ile li faola ya Yohane mana tuele Yesu ke risolon tina faftai ile atua le mas tu ma so tina ba pe ma Yohane fa solo tina tau silo tina vi ialeli o la una faftai le po ai loto faftai tele mo tai mo fa soa o la talo familia le to la sunga fa fengainga fa unga le ngang pa ye yo manasu maulangona au wane por kalame masango fie ia vi ia le to ma tele ni nganga ele lum tatu tu mau tatu vava ai o la tatu fie falo mai leli no stele atu fa so ya lona man no falo ma per pa ele silasia le kalesia pastai pasta mo lo va no lo fa tu loto God bless you ya fa talo fa tatu la au talo fa ile sa no Oneru talo fa neru ya sa no mai lo papa ya tual fa kede la sunga fa fenga ya ele tu ngona la bala ta falo ngolongo ma to ai ni matango fio o fata otoma upo i mai amatanga ya tabita msiona kali Absaloma faso solo mai a te o mai i nai tangata kali falungo mo ta ia sa to fo i dama to pa i le manga ole li fasta i fo i la fio i la sunga le pa penga tele va venga se o lava na wa patau le bela sa wai ta to faola i le oti lava i sa tau ro ina i fa mangalo ai la lang ya to faftai kele e la ngona lava le malingi o lo makama taringa fi falongo i lo ki konga tailo ba matango fi ele ne ya fia ia lo fangi ele tua ia sanga fa utu pupu ina la sunga fa fenga upu fa le nganga male mau e falongo mo ia ma tolo falongo nga tu le kio tailo paso na ko tele na tangata tai matu papa ya tai to eloso bola tua alo fa tele atu neru lo fa tele atu ya fa tele va lango lango mal tatu proclame God bless alo ya fa se fu ta ya batalo ya na mole amno ta fie bala mai na mol tatu amno na minute tu toi ya la vale tua ya fa manuia tele le tua e fa fonga se tatu tu no fo di meta o me se la valva o tatu mana e tatu fa nau ya na ta wala upo le tua sa mangalo na e tatu fa nau apena ona tango e opo mafusi lo watali imolo wa fine ala ni me o tupu ani me o fa le tonu ya mangalo na e tatu fa nau malumal pa ia si o tātua tuno tu avanoa ina e tātua whanau i lava ia vai inga ma me tupu na e tātua whanau ia ai alofa pe iai o le malosi ama le loloto o le alofa e ma fueona whaiona tātua maua nei meo le loto whamangalo na ai mo le avanoa se tātua lau stasi pa fia walau mai wha umal tātua mta upu ia o na lava te whalongolongo mai tātou pese, na ia o pese na tapue. Ia, na e amata tua i tātou proclame vai o steitasi, ia mawhai o toi fua sunga ia sau. Ia, nai mōle avano e mwhaina e sa ili lunga o le YouTube. Ia, na ngai kangoa le YouTube, taipi eilo ingoa, poni fono ti, ia, na e lua tā pese na iai, le eto e pu e le masina fau lisi tā pese. Ia, tolu iei pese, ia, ona, tapena folon tu inatu,
I lunga o le tātou le tio. Nā, whaali mai fōi mua, whailo i eilau lango malau support, tātou pese lua na i lunga o le YouTube, o le When You Touch Me Lord, ia ma le I Give You My Life, na i pese nā le whaiwhiau o manu pue, ia o le sauni e pue lesi pese pe toi lua ni vai aso. Ia, o te loa li sau masalo ai ua, ma e ale, ia, le il tātou walau sau, mo le avanoa, ia, tunatu le avanoa le tātou walau, tasi lea, talofa, hello, ia, oi le sau noa, sau no mai, Alau tawa fa. E pele ilu ale tele. Ni tula fa sai. o Pepe, Iyo. Ia. No ina. ia, sau no mai Pepe, E esa le masa ngo fie o le nei po. tai, E pele la ngona maleanga ole. Ole e fa manatu foi le nei tula maleva no o au mai. ia, La telefonia e toi fa ngale va no. ia, tai, Ai lo tēnā, fa alo lava o te fa sai. mm, Ola whaalongo e pe i o le saunoa ngā neru lena o whaalongo tune ia i e malingi o talo i mai sai e ese le matanga o fio le whaamatala ina mai le amatanga mai o le polkalame tai, ia le o li, inga o le la whaatatau i le alofa apisa loma matavita o le ngona fole nana o ia te una o pindili hele ai o le talamonia ia, e ese le mata ngo fio le au pe au o it touched le pese foi it touched me ia, and it was really touching o le Okay. fa punga sao e le o le Yeah. o le fe au le ko exactly, ia la nganga fole na le o vili tu e ta o yo na mi muti yes, ai pe atuai fa malo fa fetai tap tai, tusa nanga male nganga pa ia o le nganga fo ilea moni lava, o le mātai o le taua i ma i ia o le mea le o le ota Maria lava, tepe, tau le langona atu o i lau telefoni, na i le, salo fai ia wakilia ia, akilia, ia, wha umamalo lango o umal tātei, Tama wha tai lua a tō lava. tēnā, ia sai mo le noa e fa malulu atu o la telefoni ia kasi foi le nga mea wa okay ka o kele e ka ke alofa o lo to alofa ia i pe o le alofa le fa ia mai le ia, ai ia tai mi te attack mai ka mi voi la le o le mea na o fa lo longa tsale fa matala ina mai male how you relate to le ko sa ki fitu nga ingole ia, o le alofa le male alofa ta male ilo natali ia, e maliu a fa mai e ita mai a fa mai safia o te su ia o e a ka, tau tia, o kalmana ia ma lo faftai ia pe ona la va sol faftai a le nganga i o le por kalame le nei po ia, o le winga le na le o te avatu ai singa o le famatalanga fa po ma o mai le Yeah. winga sala nei fo lo matua ioi, le mauan le atu, ia faftai o le faftai le atua ona wa noa ia wai e le taimi ta tele fa longo ai o le tele a po o te fa longo atu al po kalame ia e pe o le vale na amasa mai po Yeah. kalame nei tau sanga po faftai fa malo sa Tai. pena fa tasi fa manuia pea ma ia sanga utupupu ina pea finangalo foi ai mai se o le sanga fa manuia malanga fa unga le atua sanga fa uina pea ma ia fa tele fa unga le atua tai lava, e fa manuia atua ia walo na finangalo Tai. ia tai tupo atu, foi le alofa le atua se tato fa tai pea matu mau le alofa le atua awai mafai ana tatou maua le alofa e whamangalo ma
mafa'agalo e pei o lau Yes. taunuaga. Ia Ia le vi tua. ia le ali. After ia te ol tina, pepe. After tele la vela ufaso matango fie. Ia uni ngano tato proclame asung fude tasi. Le tau valu. Ia, o kamana tua pea. Ia. Tatou te tuatu pea whamanuia le tua. After. Ia. Manuia foi le tua ia te ol tina mala inga. Toi felo ile va yaso. Aftai. Ia soi foi ia. Toi Foi pepe. Ia via le tua la fastatu talo. Le tua ilo matu tama. After lo fa mangalo ina o matu sala. After le monio lo lofa. Wa lo lofa la valea ua mafai e ona e awina mai lo lo pele to tasi o Yesu Kristo. Fa ele tongi ola mo matou ma fa mangalo matu sala. O matu lava ole foto le anga ma sei matu ti sei temi uma mo le tele o aso tato maftanga. After yo se tu te lofa. Te tu avanoa te mea I mātou le avanoa mātou te salamoa ai mātou ese mai a mātou a miong. Mātou walau le ne fiafi whamanuia I o tangata Samoa. Amnia si o mātou tunu I Samoa. Ia moni lava le loto whamangalo. Le ngata o tai o au auna. Le ngata foi leo tai o so se mtanga luenga. Matai mai te ia ainga. Tonu o tanga luenga ese ngā lulu ai au tangata ia moni le loto whamangalo le tu ese o mātou tunu talo ia e whamnuia ele nei po pe a mamoe mato whawhau tangata ia e o manuia to ia alwhai mai li tai au fau o tai o le manuia tu mau pelo o lofa malawanga le leia I mātou nā le mātou walau le nei e fiafi ia tu mau ia te oele vi inga whamanu ma le whaane tanga nei o aso umalama. E o le whaavavau lava. Amene. Ia e le e whato whaatu. E loa e inisi o fia maua lava se avanoa ia onga I a onga tuspa ia wha Samoa. Maua whailonga ia alo maua le avanoa le a onga tuspa ia ale Auckland Pacific Bible College. Whaiona e walau mai le tā telefoni. Olua tasi. Olua 555 tasi 5. Ia pe te walau mai a sau pe a whai o tele wavel ta o tunga numero mo a tuel ta numela pe a whai o lo fia o ina oe ia mo se tu spasi o le nei tau sanga tasi al tau sanga e whai ai ia e mana o e wha lua ia lua mo le diploma ai wha manuia le tua I le mamalu ma le paia si o tātua tunu e maise lava ia tātua paanga le tātua maftanga le fiafi wha manuia atu le tua ia oe le nei po ia o lau tō auna le nei poni fonoti fa soifoia mo le nei fiafi. God bless you all.